Бүгүн тохсунньу ахсыс күнэ эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Людмила Соловьева үтүө киэһэнэн. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оҕо пособиетын бары көрүҥэ биэс сылай биэс дэһээтэй бырыһыан үрдээтэ. Ол курдук оҕо төрөөбүтүгэр ананар биир бириэмэлээх харчынан көмө оройуоннай коэффициент араастаһыытынан көрөн 14 тыһыынча 4 мөһөх 97 солкуобайтан 28 тыһыынча 9 мөһөх 95 солкуобайга диэри үрдээтэ. Маны тэҥэ маҥнайгы оҕоҕо бэриллэр ыйдааҕы пособие 2 тыһыынча 7 мөһөхтөн 5400 солкуобайтан тахса буолла. Саҥа сылтан итини таһынан ийэ хапытаала улаатан 453 тыһыынча буолла. Оттон республика бюджетиттэн үбүлэнэр социальнай төлөбүрдэргэ тохтоотоххо, оҕо ыйдааҕы пособиета, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ туһуланар харчынан көмө эбилиннилэр. Ону тэҥэ 2012 сылтан олохтоммут 10 оҕолоох ыалларга транспорт алалларыгар бэриллэр көмө харчы сууммата улаатта. 10 оҕону иитэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эбэтэр 10 оҕону иитэр приемный дьиэ кэргэн статуһун ылбыт дьиэ кэргэттэргэ транспорт атлаһалларыгар диэн эмиэ биир кэмнээх төлөбүр баар. Бу төлөбүр кээмэйэ эмиэ сылата индексацияланар, ол улаатар. Ол курдук бу быйылгыттан эмиэ бу кээмэй 602 куба 743 буолла. То маны чопчулаан этэр буоллахха бу 2 ааспыт сылга, 2014 сылга бу маннык төлөбүрү сэттэ ылылла. Киин куоракка саҥа дьыл кэнниттэн 105 оҕо күн сирин көрдө. Ол курдук куораттааҕы балыыһаҕа 113, онтон медицина киинигэр төрдөнтөн тахха кырачаан төрөөтө. Саҥа күн сирин көрбүт оҕолортон баһыйар өттүлэрэ кыргыттар. Үс дьиэ кэргэҥҥэ игирэлэр төрөөтүлэр, игирэлэр бары пренатальнай кииҥҥэ сыталлар. Александровтарга икки кыыс оҕо тэҥҥэ эбиллэн алта оҕолоох ыал буола түстүлэр. Саҥа дьыл ото улахан представлениета оҕо көрүстүм тохтоллох салют бөҕөтө олох улаханнык баһаҥа дьыл буолан ааста диэн тугум суох. Конечно, эһиил уже үстөгүллээх бырааһынньык буолар биһиэхэ. Ааппыты ото сахалыы ааттыахпытын баара саха дьоно буолар ПП-тынан. Ону дьэ сыымайдыы дьэ кыра-кыралаан иһин туохтар бааллар. Ньурбаҕа үөрэх бастыҥнарыгар аналлаах үгэскэ кубулуйбут оройуон баһылыгын елката ыытылынна. Манна биһиги корреспондеммыт Лина Семенова сырытта. Саргылаах Саҥа дьылы көрсө сылын аайы үөрэх бастыҥнарыгар, олимпиадаҕа, оскуола, уопсастыба олоҕор ситиһиилээхтик кыттар оҕолорго анаан баһылык елката ыытыллар. Инники да сылларга буоларын курдук, дьоро күҥҥэ оройуон бары нэһилиэктэриттэн үгүс оҕо мустубут. Өссө бии үөһэ тахсалларыгар, дабайалларыгар, өссө ситиилэр ылалларыгар диэн сүрдээх үчүгэй тэрээһин, оттон били оҕолорго эмиэ этэргэлэ бэйэтигэр стимул буолар. Оройуон баһылыгын грамотатынан, сэмэй бэлэхтэринэн бу күн барыта 65 бастыҥ үөрэнээччи, олимпиадаларга спортка ситиһиилэрдээх оҕолор бэлиэтэннилэр. Кинилэртэн сорохторо маннык тэрээһиҥҥэ маҥнайгыларын кытталлар. Бүгүн бырааһынньык була үчүгэй аан бастыҥ кэлбитим бу. Хаамый бастакы уонна туох активист школы диэн номинация курдугунан киирбитим мин. Онно барылары үчүгэйи уонна үтүөнү баҕарабын. Наступает Новый год, что он людям принесет? У каждого, кто трудится, кто честен, добр и смел. Пускай желание сбудется, чего бы он ни хотел. Мин оскуолам быһылга 100 лучших школа России киирбитэ. Онон киэк туттуохха диэн курдук СФУ олимпиадалары кыттаммын оскуола олимпиадаларынан кыттаммын Маннык сылын аайы ыытыллар бырааһынньык оҕолор көхтөөх буолууларын, үөрэххэ тардыһыыларын күүһүрдэр сыаллаах бырайыак буолар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Саха киһитэ үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэриттэн айылҕа материалларынан араас оҥоһуктары ураннаан оҥорор. Ол курдук Нам улууһуттан төрүттээх Мария Адамова туойунан оҥоруу ымпыгын-чымпыгын баһылаан, үүммүт сылга айар быыстапкатын тэрийиэҕэ. Киниэхэ биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова ыалдьыттаата. Сүүрбэччэ сыллааҕыта аан бастаан туойу илиитигэр тутуоҕуттан Мария керамикаҕа ис сүрэҕиттэн умсугуйан, күннэтэ саҥаттан саҥаны айар. Уран киһи тус-туһунан көрүҥнэринэн арааран кутан таһаарбыт намчы үлэтэ биэһинчэҕэ тиийэр. Ол иһигэр алыптаах остуоруйа улуу олоҥхо геройдарын сэргэ сыл бэлиэринэн сувенирдары уонна уйгу-быйаҥ түстэнин диэн харыс саҕа үрдүктээх көмүлүөк оһохтору кэккэлэппит чуораанчыктары чугдаарпыт. Бу шамот диэн материал. Буоллаҕына ыйааһына ыарахан баа дии. Буола лип туойунан бэйэтинэн маннык сыбаан таһаарбаккын. Потому что били туойун ньалбайан хаалар. Бу шамот диэн материалга буолла били туойу маннык үнтүрүтэн хайыыллар. Мэһийэҕин уонна дьон маннык төһө баар улахан оҥоруоххун сөп. Туойунан кутан оҥорууну икки атахтаах үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэригэр баһылаабыта. Оттон саха керамиката эмиэ туһунан кэрэ. Тоҕо диэтэр кыһынын бытархан тымныылаах, сайынын уот куйаастаах буоламмыт, маннааҕы туой ураты хаачыстыбалаах. Ону маастар кыайа-хото туһанан, хатыламмат, майгыннаспат ньыманы тобулбут. Бу холобура бу манхадыры туох курдук көстөр дии тимир курдук бара теллер тимир диэннэр бу тимир буотах буолаа бу манна именно бу тимир туга бар краска туга бар конечно мин манна тимир красканан хайыбын после этого мин туохха ол оһоххо угурар былаам дьи аны тураммын оһохтон ылан бараммын туохха буруолатабын сойо илигинэ оһохтон сразу хостуубун Марияҕа ураты дьоҕур удьуорунан утумнаммыт. Аҕата мас ууһа буоллаҕына, ийэтэ худуоһунньук этэ. Биллэн туран, айымньылаах үлэ арылларыгар сөптөөх услуобуйа баара кырата суох оруоллаах. Мария кэҥэс мастарыскыайдааҕа буоллар, туойтан сахалыы иһиттэри нарылаан оҥорор, итиэннэ искусство бу биир кэрэ көрүҥүн идэтийбит таһымҥа таһаарар санаалаах. Ханнык эрэ киһи өр бар үлэлиэн наада. Ону билигин оннук өр маннык практикалаах дьоннор элбэх киһи тахсыан наада ол сайдарыгар. А так вот бааллар, конечно. Постепенно иһин хайан эрэллэр. Материал быһыытынан уже интерес бар. Билигин Мария айымньылаах үлэтин түмэн, киэҥ көрүүгэ быыстапкалаары онно бэлэмнэнэр. Онон сотору талааннаах тарбахтаах уран киһи туойтан оҥорбут үлэлэрин бар дьон кэрэхсии көрүөҕэ. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахалы сонуммут итинник болҕомтоҕо иһин махтанабыт көрсүөххэ диэри.